Khetha mhlale bebiziwe apha eKhayelitsha ngaseKapa kuRadio Sibonela ukuba makacacise ngempilo yakhe nomsebenzi wakhe. Sinenyweba enkulu sibekane ke sincokola ke naye simazi kakhulu uSandiso ke Kaphaliso esimazi as a content creator okwayiyo ke ne freelancer journalist mhlambi ke sawuva ke uthando lusuka phi nokuqala kwakhe ngelike ixesha. Mr Phaliso masibulise siphinde sikamkele ezinqubeni kunjani namhlanje? Ndiyabulela bhuti manakho kunjani ko? Usiyaphila khonto we uqale phi uthando lwakho lokuba intatheli? Ngo-1999 ndiqale amabanga phezulu wami eSinethemba Senior Secondary School and bisenza ugrade 8 standard 6 ela xesha. So xa ndisenza standard 7 kwafika ikhamba lekuthiwa ngu-SAP esikolweni yavula into ekuthiwa yi-newsletter ndaqala phana from ngoko senza iphephandaba lesikolo. Uqala ngoko zange ngiphinde ndijike ndandikhule mna ndiqimokheni amanzala ebuqwetha okanye njengoba ngogqirha but from there xa ndibona uba okay ndifuna uba yintatheli iqale phana ubuntatheli bam. Okay, waxothela le phone kule nto ndiyenzayo because le nto i-dangerous. Yazi uba umsebenzi obuntatheli awukho lula because udibana ngabantu bakhona abayithandayo bakhona abangayithandiyo and abantu ke ngoku xa bengayithandi bazakwenza into ezimbi. Konyaka kuphela eyedwa nje iifowuni zine ezizohlukeleyo azixuthwa zithathwe kanye umuntu abaleke nayo ziyathathwa zibethi kusiphansi kuthiwa Sandiso asiyithandi into yenzayo. I-crime phana akho nto ingenzeki ePhilip yonke into iyenzeka. Kurojwa izimoto kuqhakeza imoto izindlu kurojwa estratweni. So thina abantu bakhwele ePhilip siyazi uba once kuvalwe umzekelo indawo ezithengisayo amaSomalia ngoku umuntu ofuneka abe sendlini akufuneka uphume phandle because ubomi bakho bungachaphazeleka. Ndiyoyika ngoku uthandana nabani na futhi ndiyoyika because kaloku mna andinamali so uyayazi uba yena ngodibanisa imali phambili and alisekho uthando olu thina sasinalo kuqala. Ndizama ukuthi uba utofile kuyoyikeka ngoku ungena kwi-relationships okanye uthandane nomuntu because inemali phakathi. Is that the confirmation into about you single? Anam. Into lufuna ukhunjulwa ngayo uthando nembeko nenhlonipho kwabanye abantu. Uthando umuntu kohlobo uzithanda ngalo uzalufumana beko uthando olhlobo wenza ngalo abantu bazaphinda banikele wena. Uba unobundlobongela abantu bazakuphatha ngobundlobongela uba uyabathanda bazakuthanda. Ngase ngikhunjule ngothando nembeko nenhlonipho. Enkosi manibonge sinawe nosi ngondimema kwenkqubo yenu nenzeka kanje nakwabanye abantu into endifumene kuni luthando nembeko nenhlonipho kodwa ukhona lambuzo benibuzile uye wapersonal nako ndikuphendula ugqibezela nje umbuzo wakho ndikhule ndingumntana ondwebileyo kodwa nje xa ndifike high school because I think qale phana uba nentombi okanye uthandana so zaqala phana inhloni ke ngokuba ndiqoma ndicingela ungandicingela lo ndithanda naye nje qomba mandihle Oh my God! A to the Z, everything in between. Starting line up. Ndiphathele nqaku Sandiso Phaliso Khayelitsha ngaseKapa.